اليوم نشاط، صحية من الصبح. أنا رحت شفت ماما، فطرت معاها وأخذت محاضرة عن الأكل الصحي، والحين جاية عندي class salsa. جون هو المدرب تبع السالسا، he's so good. صورنا صور، جبنا شخص يصورنا snap وهرب، snap واحد وراح. Keep talking. Actually, with Azil in the place to be. Yeah. Man, it's a pleasure and honor to actually mentor her. Thank dance. you. So, Thank you. yeah. It's mine too.